Kusumcha Tripura. Kusumcha. Kusum Tripura. Kusum Tripura. Tini oro Pobita Tripura 14 bochorni bwrwi je rape khlai bwtharjakmani, borok nogo chwng chini ADC ni pokho theke team phai chwng nai phaikha. Oro chini sthaniyo leader rok tongo, chairman tongo, vice chairman tongo. Khub dukhojonok omo, ebong buma oro no ani gana bwchajak. Bono ang sakha je bini bwsaini bumung Kusum Tripura. Buma thwimani bagwi Kusum Tripura aro sraddhoni samungo thangjak hai se, bo hoito malai manliya, hai phano bini bihik oro tongo, bini bwsajwkno thwinai Pobita Tripura. Ebong investigation choli tongo, ang SDPO bai kok salaikha, thana OC bai bo sahorkha. Investigation process o no tongo tabuk, agugwi tongo. Ebong teibo jara jukto oro borokni bumung twrwk twrwk phai tongo hai se. Ebong kemno yakarjak glak hai se. And I personally, I requested this investigation has to be done seriously. Karon mo highway o prai somoino chwng nugo, truck driver rok bwthagwi chini bwrwi charai rok bai nana hok karbar khaio, ahai bumung rwui investigation swkmai si bai. Truck driver no jodi Tiprajwk rok no rape khai bwtharo hwnkhe truck bondo khai di, truck bondo khai di, ani kok wngkha hai se. Ba adequate security ridi. Ha? Truck driver rok ki phatarni Punjab, Haryana ni phainai rok, borok ki oro rape khainani bagwi da phai, sabo dayi aboni bagwi hai se. Security porjapto bhabe ma rwnai. Secondly, oroni kamini borok rok jodi o ghotona dayi hwnkhe, omono bo yakarjaknani kok yang saka police no hai se. I personally have spoken and definitely SDPO, OC hai borok bo YouTube naikha ani mo interview nuknai. What I did tell them and taratari mo investigation khlai culprit rokno romnan bagwi sajak khai. Sir, tini oro 17 tarik thwimani pore bo tini swk jora tei bongni postmortem ni kunu report maya. Na, a postmortem report bagwi bo ang swngkha, why? Tamo karon? Postmortem ni report khe aswk din na nang bahai se, borok sao tini mannai hai se. They will get today. Ang saka, "Are, tini chwng swngkha, tini mannai, miya chwng swngkai miya mankhamung, amo tamo kok bahai se?" Serious matter, postmortem report kwrwi phano oro jothesto mokol bai nugwi borok je kok samani onujai oro kwlai tongo. Omo to rape nongnai hai, ebong murder khlaijak kha bono hai, gwdna rok kwbai hinwi sable buma hai. Omon bagwi ki police postmortem report nasing tongnai hai de ba? Ang saka borok no hai se. Don't wait for anything. Postmortem report kwrwino se iye khlai mano, investigation khlai mano, tang mai ang nai oro bo hai se mannai. Omon bagwi chwng saka, chwng tongo norok bai ta kiridi. Je culprit bo manjaknai. Karon bini bwsa tongma haino tei khoroksani bwsa tongo. Highway bo kwbangma borok tongo. Ekta case jodi successfully chwng saja ri mankhe, jara rape khlainai, hai khlai naichomwi tongnai borok alert wng thanai. Omono. Nini bwsa je thwimani, nwng abo sabni yakni chong ba gari je nini moto lama gana, abo ki driver ni da chongna nang kamini amchai rokno hinwi de chong? Driver tongtho tongjakya phalang, driver hinkhe kaisa thangpai, kaisa kainwi nukhamung. O jang o ani naikhono, ani borok bo tai tongmani bo, ani koino nukhungwi tongo, aswk gari rok lai bathajak nungya bwle hinwi sa bwle. Ang to nungya ba, ang lai to lam kachal ani huk, oro huk tangwi thangjak. Haikhe kaisa le kaisa nungkhamung gari bathakjak khe nwng gari gorja mano. Bare khe borok tonwi o driver chomaya sai khe tongjanai. Hwnkhe nini bwsajwkni bumung? Popita. Popita. Boyos bwswk? 14 bosor sable nini boyos bwswk wngkha? Nini 12, nini bibi de? 14, 4 mase. 14, 14 bosor. Tongo tai tongo.